Hello guys, hello people, my people. Ha, wonder shall never end. Yul Edochie wife collapse. My God, like, seriously. My people, just get patient for this video with me. Make I explain and enlighten so many of una wey no understand this matter. Okay, getting married to two wife, if is a choice, it's a something of choice. Okay, so if you happen to see women wey agree, you can marry them. No, but no, we no need to argue for that one. Okay, it's just something of choice. Okay, but this Yul Edochie and his first wife own no happen like that. So Yul Edochie know this woman. I think this woman come into their family, which is the Austin, come into their family 2016. Come start to dey act with this man, and he come take her as his best friend, as his mentor, which is Yul Edochie wey he come born for, so wey he come marry. Una go even ask me when the marriage take place, when Yul Edochie wife, first wife, take collapse. She collapsed on Monday, on the 25 of April. Okay, and wetin make her collapse? She collapse because na that day she hear everything wey the husband don dey do with this woman, and the husband have been keeping it quiet, low key, and all that. If not for this our violent headquarter, huh, my God, when the marriage of Yul Edochie and Judy Austin happen, when e take place, so because many of una know now say they don marry, their marriage take place April 24, which is last week Sunday. Na im they do that marriage wey una dey see o. God of Israel. So, as many of una go know, this guy don dey friend this woman. This woman don, Judy don so born for her. His wife wey e dey house no know anything o. Because some people now dey say, oh, make her marry as many as they want. It's something of choice and understanding with the woman you have at home. Yul Edochie is a very disrespectful man. That man, eh, my goodness, so disrespectful and irritating. Trust me. This man, as a man, all of una dey hail am now for media, say, oh, he's a man, he was so bold enough. This man did not bold enough to show you guys or tell you guys all these things. So after Violent Headquarter, who happen to be Cutie Gist, sorry. After he don bring in nyash, don dey tell am say, I go open your nyash o. Even when Yul Edochie born that pikin, that Instagram Violent Headquarter, they know. Yes. The Cutie Gist know. They come also dey write am, but nobody believe. Una dey hear me? And the wife also come start to dey kind of, but husband say nothing like that. Una dey hear? So when they come say they want open nyash, now the man come run on Sunday here on the 24. Now Yul Edochie marry, do traditional marriage with this woman, this side chick wey he born pikin for am. He marry am, see am here. Go and read the book. Just go and search. Their marriage hold on Sunday, 24 of April, 2022, some days ago. Then the wife happened to know. Can you imagine? Say, my husband is getting married to another woman, and you call yourself a man, responsible man. You no even fit address her to your wife. Tell your wife, let her be aware of wetin you dey do. Yul Edochie is not a man enough. He couldn't, he no even fit tell his wife. So after the marriage on Sunday, traditional marriage to the baby mama on Sunday, just some days ago here, 4 days ago or 5 days ago here. Then the real wife, first wife, happened to know this whole secret in full package on Monday, April 25, 2022, some days ago. That was when she collapsed. E be like the whole world fall on top her. So you dare call that kind of a man a man? He's not. He's not a man. He's a baby. For you not to tell your wife wetin you do. If now you open to social media, but you no fit arrange your house. You are not a man. This guy cannot win even to be just a street prefect. You cannot, my dear. You fail woefully. You no be man. You see as that your voice be, na so you be. Very irritating human being. I'm sorry, but you are. Trust me. I'm not trying to take side, but just doing my job. So as the wife hear on Monday, the wife collapse. She need prayer. She need strength, prayer, encouragement, because the thing be like wetin just fall top of her head. She got no idea. Fine, some talk dey go around, she never believe it. You know? So the man come tell him own wife on Monday. My people, which day? Today na Thursday, right? On Monday, wey be on Monday here, na he tell the woman. And as he tell the woman finish, he come still bring her. They never even settle matter. Their house fire come dey hot. Because somebody dey social media wey dey drag him leg, na he quick carry the matter, he publish am there gboi. Because the man no wan make the story come social media, make dem say he give woman belle. He want the matter to be balanced, just the way the matter become now. People dey say, "Oh, he marry her now. Oh, he marry her now." My people, una no know when, una go ask her when he do marriage. On Sunday for here, na he do marriage because of una. Na he go marry her, and because of position wey he dey fight for. Na him make her go marry the woman. He no wan make her look like baby mama. He wan purchase himself to the world there like, "I'm a man." But he's not. A man wey no fit tell him wife say he give woman belle. Man wey no fit tell him wife till he go do marriage. They say they no gree make person use phone for their traditional marriage. So the wife no get to hear. They no invite any popular people. Just watch the marriage. They do am very small. But the papa no support am, but the father need to attend. Why? Because the guy wan do politics. So they need to support her, kind of maybe like say na nice person, marry her in full, he no give her belle. So they say because of name, which name? Davido pikin, when he born, no marry Chioma, their pikin no dey be Adeleke. Excuse me. So that's not the case right here. Una go see the chat wey the woman also chat with her friend when e dey public now. Una go see her there since now. The wife talk say on Monday night she find out. And this man never even settle house. He just post everything for media. Boom. The woman faint. They rush that woman. The first you wife, you first wife was rushed. Because it can happen to you, me, anybody. When you lost. So men wey we go call men, na men wey dem fit confront their wife. Tell her say, "I give woman belle, and this woman wan marry am. Wife, abeg, you need to accept am o." Ah. That's if you know they come here, come stay. Like, that's how man behave, men behave, mature men. No be Yul Edochie wey be small pikin. And that guy is a very small guy, yo. I hope many of you know he's not up to 40 years, I think so. I think I'm going to search. Na small boy, just old for small pikin. Like, he look more than, maybe na because of work wey they do anyway. God create everybody different, but he's a very young guy. Yeah. So this guy no dey man enough to call his wife sit down, make he tell his wife. After his wife don find out on Monday, na he come take open mouth dey tell his wife. Na him make her come fit come post the thing on air. Be careful. If somebody take your husband to be a role model, somebody take your husband to do godfather, somebody take your husband, "Oh, I'm looking up to your husband, he's helping me in this industry," or any place at all, even if it's not industry, don't allow a female friend become, make e come una house as a family member. When you know say no be family member, because cassava and kpekus, they don't know each other. That's what happened in this case. And this man come begin dey use this woman, dey act their life, love style. They come dey act her for una, una dey watch, una wey dey watch their movie. We just realize everything right now. So please join me to pray. Pray for the first wife. This man is kind of manipulative. They say why the man dey do like this. He wan run for position of election. Like, are you serious right now? Like, who wan run? How many first lady we wan get? So now Nigeria go start to dey get first lady and second first lady. Like, seriously, my brother, you have failed, and your mission have been like, just go dey marry, just go dey add wife, join wife. We cannot elect somebody like you. You still be like Desmond Elliot. When everybody hope on and he give all of us a breakfast of disappointments. So guys, if you don't know, know now. Yul Edochie is not a man enough. He no tell his wife, oh, she saw this wife. Wife happen to know on Monday. Today is Thursday. Na the whole world fall for him wife head. Una dey hear me so? So that kind of a man is not a man. He's just portraying something else on social media. But actually, inside is a very baddest, like, so thank God for social media. But anyway, women, I beg, according to the story of this woman, why she collapse and she feel betrayed, she feel, she dey disappointed. Of course, anybody, me, I will also feel like that, because if you put me, carry me along is better. Carry your wife along is better. Some people know my husband will be getting married tomorrow or next year, want to bring another wife. Like Ned Nwoko, all of them know. But you are a small boy for you to behave like this. Make, what of your wife fall down, just get heart attack, go be RIP, and that girl with that ikebe wey you like go come carry sit down for inside the house when she suffer. This woman hold your children for you, for you to go shoot movie, go dey act, so that you go become who you be today. At the end, you see, being a mother alone is not enough, women. We need to do something good for ourselves. Thank you all guys for being here. Share this video. Any more updates, I go bring am come for una. This one na part 3. No forget, for those of una wey say when part 4 go come, e dey road dey come. So as e dey land, we dey bring am. God bless you all. Husband snatchers out there, there are a lot of men out there. Go and get your husband for yourself. Okay? Thank you all guys so much. Bye.